Урамийн цхьайолчу яртийн цӀераш дукхачу декъана хьалха ма-хиллара лаьтташ ю Нохчийчохь. Коьртачу урамашна миччахь делахь а Кадыровн цӀераш тоьхна, цхьана юьртахь шиъ туьллуш. ХӀинца а шортта бу урамаш: Степная, Выгодная, Автоматчиков, Автобусная, иштта кхидӀа а цхьанна кепара маьӀна я бахархойн дагалецамаш билгалбоккхуш боцу. Гуьмсан кӀоштехь, масала, цхьана эвлахь керла дакъошна декъначу меттигехь урамийн цӀераш тиллина Рубинсон, Ририхан, Вердин цӀарах. Хьалха нохчаллица догӀу хӀума ца хилчахьана тиллина вай урамийн, яртийн цӀераш. Ткъа тахана вайна луъург дан йиш йолуш ду, цундела вай турпалхойн, вайца догӀучун цӀераш техка еза аьлла хеташ бохуш къамел дира адвоката Касумов Султана. ХӀинцалера тоьхна йолу цӀераш тахана муьлш бу ца хаьа, хӀун ю ца хаьа, дукха болу, тӀекхуьуш болу кегийра нахана. Ас сайга хаьттича дохьуна, вай нохчийн юкъахь чӀортта дохьуна, гӀараяьлла, дуьнен чохь гӀараяьлла, кхин ма ца хилчий дохьуна, и совет Ӏедал догӀун ву-кх вай Авторханов. Ва цуьнан цӀераш хӀунда ца тоьхна дохьуна, ярташкахь кхин хӀунда ца тоьхна? И ву-кх дохьуна хӀара Ӏедал идеологически хӀаллакьхинарг. Иза ала лаьара дара суна, дуккха оьзда кӀентий бу, белла кӀентий бу, Ӏедал доккхуш белла а бу, совет Ӏедал доккхуш дукха бу уьш дохьуна. Цхьаберш цӀена бисина бу, тӀам тӀехь хӀаллакьхила мел дукха бу вай, шо совет Ӏедал къайла а баьхна лаьттина. Эсана болу нехан цӀераш текха а лаьара суна. 1993-чу шарахь Ӏедало Соьлжа-ГӀалара дукхачу урамийн цӀераш хийцира. Царна тиллира нохчийн ширачу турпалхойн цӀераш. Масала, гӀала юккъехь болчу Машаран проспектан Бенара Бойсхаран цӀе тиллира. Совет Ӏедал хӀоттош нохчийн цӀий Ӏенийначу Ушаев Мазлакъан цӀарах берг ГӀазотан урам аьлла цӀе тиллира. Жуковский урам Адин Сурхон, Маяковского урам Дадин Айбикин цӀарах. Ала догӀу, тӀаьхьарчун цӀе хӀинца лелош бу хьалха хилла Никитин урам. Оьрсийн турпалхойн цӀарах а тиллинера цхьадолчу урамийн цӀераш. Масала, микрорайонехь хӀинца Дьякова цӀе лелош берг оцу хенахь хийцинера Алпатов Якован аьлла. Дукха йолу цӀе шана суна товш а яц хьуна. Цхьа дика хӀинца и схьаеш дӀа а яьхна вай уьш. А вуьшта вайна бевзаш болчийн цӀераш гораздо приятнее хуьлу, дика а хуьлу. ТӀаккха дукха еха техкачи хала хуьлу уьш хӀинца. Дагахь Дадин Айбикин цӀе суна Никитине переименовать йина хаа ма ца хаьий. Бевзачу нехан, дика нехан цӀе теш вайн цӀераш техкаш дика хир ду-кх вайн, приятно хир ду-кх хаза нехан санна. ТӀаккха тӀаьхьа-тӀаьхьа бераша хаьттича, мила ву, мила хилла аьлча, истори передаваться дийр ма дуй. Нохчийчохь урамийн цӀераш хийцар хьалха санна даздеш ца до. Тахана цхьа цӀера кхана-лам кхин цӀе хуьлу. КӀезиг яц оьрсийн Ӏедалан цӀарах герзаца Нохчийчу баьхкинчеран тиллина цӀераш. Десантхойн, эскаран инарлан Трошеван, ФСБ инарлан Угрюмован. И цӀераш тихкина реза болуш дукха нах ца гина шена бохуш дийцира Соьлжа-ГӀалара вахархочо Умалатов Гиланис. Тохкаш йолу цхьацца йолу цӀераш, бакъдерг дийцича, дукха адам реза дац цу цӀерашна, муьлш бу ца хууш болу нах бу цхьаберш, тӀаккха цхьаберш вай къам хӀаллакдеш дакъа лаьцнарш бу. Церан цӀераш ю вай гуттар а ирхъяхийтина лелош, нийса дац и хӀума. Дудаевн Ӏедало хийцина цӀераш ца магош, шаьш хьалха хилларш юхаэцна Соьлжа-ГӀалахь. И йозанаш тӀехь долу аннаш дӀадиттина схьагарехь, ехачу ханна.